Nuna tamakkerlugu sipaarniartoqassasoq Naalakkersuisut siunniuppaat. Susassaqarfiit minnerusumik annerusumilluunniit eqqugaasussanngorput. Soorlu ilinniarfeqarfiit sipaarniarfigineqassapput, taamatullu sinerissami peqqinnissaqarfiit ilaat ikilisaaffigineqassallutik. Pakatsilluta oqaatigisariaqarparput, tassa imaakkami paasivarput ila, allaffissornikkut pappiliaannaanngillat pineqartut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli ilinniartitaanermut. Meeqqat atuarfii pitsanngorsaavigineqarlugit ilinniartitaanermut naalakkersuisup Nivi Olsenip suliniutissatut siunnersuutit tallimat saqqummiuteqqammerpai. Suliniutissatullu siunnersuutit tallimat ukuupput: Perorsaanikkut sulisoqarnikkullu aqutsineq. Atuartitsinerup pitsaassusianik nalileeriaatinik pilersitsineq. Iliuusissanik pilersaarutit aammalu atuartut marpii. Atuarfiup angerlarsimaffiullu suleqatigiinnerat kiisalu allammiut oqaasiinik ilinniarluarnissaq. Meeqqat atuarfiisa ingerlanneqarneri pillugit oqallittoqangaatsiareersorlu meeqqat atuarfiisa siuarsarneqarnissaannut suliniutit aningaasalersornissaat ernumanartoqanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup naqissuserpaa. Naalakkersuisoq siullermeerluni tusagassiortunik marlunngormat katersortitsivoq. Meeqqat atuarfiisa naammaginanngitsumik ingerlasimanerat oqallisaasimaqisoq pitsanngorsaavigineqarlugu suliniutissatut siunnersuutit tallimat saqqummiuppai. Naalakkersuisutut sulianni pingaarnerpaarpaat ilaat tassa ilinniartitaaneq. Meeqqat atuarfii pillugit nalunaarusiaq saqqummeqqammersoq nuannaarutissartaqarpallaarsimanngilaq. Ilaatigut immaqa eqqarsartoqarsinnaalluni suminngaanniit aallartissasoq. Suliniarnerlu aallartittoq aningaasassaqartariaqarpoq. Suliniutissatut pilersaarutit ilaat aningaasalerneqareersut pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaasorineqarput. Ilarpassui aningaasalerneqareernikuupput, kisianni immaqa oqarluanerani effektiviserinissaq tassani qitiulluinnarluni. Nuna tamakkerlugu angajoqqaat kattuffissaat pilersinniarneqarpoq. Tassuuna atuarfiup angerlarsimaffiullu suleqatigiinnerat pitsanngorsaavigineqarluni. Aningaasarpassuarnillu atuiffiusariaqanngilaq. Aningaasarpassuarnik aningaasalinngikkaluarlugu eqqarsaatigaarput piviusunngortinneqarsinnaasoq ukiut tullissaanut finanslovimut ikkutissallugu. Meeqqat atuarfianni naammassisartut 800 missaanniittartut affai ingerlaqqinngitsoortarput. Ingerlaqqittartullu amerlasinneqassappata suliniutissamut aningaasaliissutaasussat uteqqissangatinneqarput. Taanna procentinik qulinik pitsanngortissinnaagutsigu aningaasaliissutit uunga tunngasut angerlarteriissuugut. Meeqqat atuarfiata angerlarsimaffiullu akornanni suleqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaa siunnerfigineqalermat Qaqortumi ilinniartitsisut tamanna pitsaasutut naliliiffigaat. Pingaartittorujussuuarput ilinniartitsisuusugut angajoqqaanut suleqateqarluarnissaq. Taavalu aamma pingaartittorujussuusarparput atuarfimmi kivitseqatigiinnissaq tamatta taallat angajoqqaat ilinniartitsisut aammalu inuiaqatigiit allat. Pisariaqartipparput. Aamma soqutiginarpoq uumasut naalakkersuisut soqutiginninnera. Aaqqeerussuseqarneralu inuiaqatigiinni aamma ikorfartuutaanissaa takorloorpara. Tassa isumaqarpunga maannakkut naalakkersuisup saqqummiissaa taakku ajunngivissoq. Sunaluunniit siunnersuutigineqartut assut tigulluarusunnarpoq maani atuarfimminngaanniit. Kalaallit Nunaanni mobiili annerusumik. Najukkani angajoqqaat peqataatinneqarnerisa annertusarneqarnissaat ilinniartitsisut pitsaasutut naliliiffigaat. Suleqatigiissisakkaartunik nunap immikkoortuinik pilersitsisinnaanerit, oqallittartoqatigiinneq angajoqqaanut assigisaanillu. Tamakkua soorunami kissaatiginartukuluupput. Oqaloqatigiinnernullu atortarpaat. Ilinniartitsisut angajoqqaallu akornanni qarasaasiaq atorlugu attaveqatigisinnaanerup nukittorsarneqarnissaa aamma pingaartinneqarpoq. Atuarfimmi angerlarsimaffillu qaninnerusutut iliorneqarsinnaavoq piffissaqarpallaartanngimmata angajoqqaat aamma tamatigut aggersaannik. Kisianni ulluinnarni malinnaalersinnaapput angerlarsimaffimminninngaanniit. Angajoqqaanik peqataatitsineq pillugu paasitsiniaanissaq aallartinneqartussaq iluaqutaasangatinneqarpoq. TV atorlugu saqqummiillattaarnikkut unnuit tamaasa ussassaariteeqqanik imaluunniit oqallissaariteeqqanik atuarfik una kikkut ingerlatissagaat aamma sunaana atuarfik aammalu angajoqqaat atuarfimmi sunik akisussaaqataaneri tamakkua eqqarsaatigalugit iliuuseriniarneqartut TV aamma atorlugu assukuluup uanga atorluarusunnartippakka. Angajoqqaanik ataatsimiititsisoqaraangat ilinniartitsisut kissaatigisaat annertunerusumik saqqummiunneqartarmata angajoqqaat isumaanik paasiniaanissaq pikkoriffigineqarnerusariaqarsorineqarpoq. Amerlasoorujussuartigut uagut kissaatitsineq imaqartarpugut. Taamaasilluta angajoqqaat immaqa aperinngitsoortarpagut ilissi qanoq atuarfimmi naatsorsuuteqarpisi, ilinniartitsisut qanoq iliornissatsinnut naatsorsuuteqarpisi angajoqqaat. Taanna immaqa pikkoriffigineruligassatsinnut ilaasariaqassaaq. Tunumi nannut arnavissat qulit angutivissallu 12 nassitsissutilerlugit Ilisimatusartunit Pinngortitaleriffimmeersunit malinnaaffigineqarsinnaanngorput. Tunumi nannut kisinneqarsimanngisaannarput. Qaammataasanut nassitsissutit ikkussorneqartut atorlugit Tunup sineriaa atuarlugu nannut ingerlaartarfiisa sukuminerusumik paasisaqarfiginissaat anguniarneqarpoq. Nassitsissutit immikkut tamarmik 150.000 koruunit missaannik akeqarput. Taamaattumillu nannut nassitsissutilerneqarsimasut pisarinaveersaarnissaat pingaartuusoq aamma oqaatigineqarpoq. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata aqagu aprilip 16-ianni 75-inik ukioqalerneranut atatillugu Nuup Toqqami aqagu nalunaaqutaq ulloqqeqqanut tanneq 10-nngorpat qamutilittartoqassaaq. Saniatigut ataatsimut erinarsoqatigiittoqassaaq, borgmesterilu oqalugiareerpat aliikkusersuisoqassalluni. Inuuissiortoorneq naggaserlugu Issittumi Sakkutooqarfimmit, Air Greenlandimit politiinillu peqataaffigineqartumik annaassiniarlutik Nuup Toqqami malinnaaffigineqarsinnaasumik sungiusassapput. KNR TV-kkut aqagu uagut nalunaaqutaqarput malillugu ullaaralaaq nalunaaqutaq tallimanut DR-ikkut aallakaatitsilissaagut. Taavalu qulequtarisatsinnut. 50 millioner koruunit tikillugit sipaarniarnissaq annerusumik minnerusumilluunniit innuttaasunut eqquisussaavoq. Ilinniartitaaneq peqqinnissaqarnerlu eqqugaannginnerpaasussatut Naalakkersuisunut oqaatigineqaraluartut taakku aamma sipaarniarfigineqangaatsiassapput. Uani pappilissami takuneqarsinnaapput 50 million koruunit suminngaanniit tiguneqassanersut. Allaffissornikkut sipaarniarnerit saniatigut aamma peqqinnissaqarfimmi sullissisut sipaarniarfigineqangaatsiarput. Københavnimi kalaallit peqqissartut illuat ukioq manna 2,5 million koruuninik sipaarniarfigineqarpoq. Ukiullu tulliuttut 2018 ilanngullugu ukiut tamaasa aamma assinganik sipaarniarfigineqassalluni. Nunani allani katsorsaanerit 2 million koruunit sinnilaarlugit aamma sipaarniarfigineqarput. Nunatsinnilu peqqinnissaqarfiup sinerissami qitiusumik immikkoortuinut ukioq manna 5,2 million koruunit sipaarutigineqassapput. Aammali kigutigissaasumut angalasartumut ukiumut 1 million koruunit sipaarniassutigineqassapput. Ilinniarfiilli arlallit aamma sipaarniarfigineqarput. Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfik, Niuernermik Ilinniarfik, Campus Kujalleq, Inuili, Ilisimatusarfik, Tech College Greenland, Perorsaanermik Ilinniarfik ilaatigut tusindilikkaanik sipaarniarfigineqarput. Piareersarfiit 1 million koruuninik sipaarniarfigineqarput, timersornermullu tapiissutaasartut 600.000 koruuninik sipaarniarfigineqassallutik. Peqqinnissaqarfimmi sipaarniartoqartussanngornera illuatungiliuttunit Inuit Ataqatigiinniit pakatsissutigineqarpoq. Ingerlatsinerli pisariillisartariaqartoq nutarterisoqartariaqartorlu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum isumaqarpoq. Sipaarniarfigineqartut aalassaatigaat. Tassa ajoraluartumik uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pakatsilluta oqaatigisariaqarparput, tassa imaakkami paasivarput ila allaffissornikkut pappiliaannaanngillat pineqartut, kisianni aamma innuttaasunik sullissinermut tunngatillugu aamma ilaatigut sipaarniartoqarniartut paasivarput. tusaatissatut siunnersinnaavara pakatsinerit. Arlaatigut kinguneqartinneqassava? Ilimaginngilara arlaatigut kinguneqartinneqassooq, tassa sipaarniarsimavugut, aalajangersimavugut 50 millioninik sipaarniassalluta, taakkulu 50 millionit nassaarineqarsimapput. Peqqinnissaqarfimmi sipaarniutit arlallit akerlerineqarput. Peqqinnissaqarfiup iluani atorfinnik arfineq-marlunnik aamma ikilisaasoqarniarpoq. Tassunili eqqorneqassapput Qasigiannguit, Qaanaaq, Illoqqortoormiullu. Taava minnerunngitsumik taassuma ilaatigut aamma soorlu meeqqanut sullissinermut tunngasut arlalippassuit aamma ilaatigut aamma aningaasatigut aamma ikilisaaviginiarneqarput. Taamaattumik uagut taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit assorsuaq pakatsissutigivarput. Sorpiaat sipaarniarfigineqassanersut Naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat nammineq aalajangersimagaat aningaasaqarnermut naalakkersuisup naqissuserpaa. Naalakkersuisoqarfiit namminneq susassaqarfimminninngaanniit sipaarutissanik nassaarsimapput, taakkulu uatsinnut apuunneqarsimapput. Taamaalilluta 50 million koruunit massakkut angusimalerpagut sipaarutissatut siunnersuutit. Soorluttaaq kræftertunut sullissinerup ajorseriarnissaa aamma ernumassutigineqartoq. Kræftimut misissortittarnermut tunngatillugu aningaasaliissutaasartut 730.000-inik minnerpaamik ukiumut millilerniarneqarput. Isumaqaraluarutta 50 million pappiliaannaasut allaffissornikkut sipaarniarnerit, kisianni sunaaffa ila aamma inunnut attuumassuteqartut taakku aningaasat. Taamaattumik imaaliallaannaq uagut akulerusuppallaanngilagut. Sipaarniarpallaarsimavisi? Taamatut isumaqanngilanga, ukiuni tulliuttuni aamma 50 millionikkuutaanik suli sipaarniartussaavugut. Soorunami ingerlatsineq pisariillisartariaqarparput, nutarterisariaqarpugut aamma suleriutsitsineq. Taamaammat suli pitsaanerusumik imaluunniit suli annertunerusumik sipaarniartoqartussaasoq taanna eqqaamaannassaaq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassamut saasaagut. Amerikamiut peqquserlunnianut illersuisut allattorsimaffianniit Cubamiut peerneqalernertik naapertuilluarnerunerarpaat. Cuba peqquserlunniartartunut illersuisartutut allattorsimaffimmiit peerneqarnissaa præsident Barack Obamap pilersaarutigilersaaraa ullumi ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamanna pivoq Obamap sapaatip akunnerata naanerata siuliani suleqatimi Cubameersup Raúl Castrop naapeqatigereeraalu. Amerikap peqquserlunnianut illersuisut allattorsimaffianni Cuba allassimasussaanngikkaluartoq Cubami nunanut allanut ministeriaqarfiup oqaatigaa peerneqalernertilli nuannaarutigalugu. Cuba pillugu Obamap pilersaarutaa kongressimi ilaasortat maannamit ullut 45 ingerlaneranni qisuariarnissaminnut akerliliinissaminnulluunniit periarfissaqalerput. Well, the decision made by the White House today is a terrible one, but not surprising, unfortunately. Politikerillumi arlallit Obamap taamatut pilersaaruteqarnera isumaqatiginartinnagu qisuariallattaalereerput. Taavalu nunatta kangiani, tassa Tunumi pisunut saasaagut. Meeqqat Danmarkimi Gentoftemeersut 25 missaanniittut Tasiilamiileruttorput. Illoqarfiit taakkua marluk ikinngutigiipput, meerartaallu ukiut tamaasa imminnut tikeraartarput. Gentoftemiuaqqat Tasiilarmiuaqqanut tikeraarneranni sammisaqaqqatigiileruttortut takusarpagut. Qanilerpi? Hvad hedder du? Ilaat tunumiusut ilinniartitsipput. Holder I party, eller hvad? Ilaat sapakkerisut. Allallu anaanamik pissaannik taagiliorput. Stop og se. Min armbånd er ikke væk. Et armbånd. Til hvem? Til min mor. Gentoftermiuaqqat Tasiilamut arfininngormat tikittut Tasiilarmiunut alianaarput. Det er ret hyggeligt, fordi vi havde ikke set hinanden i et halvt år. Ukiumi affaata matuma siorna Tasiilarmiut Gentoftemiipput. Sigurdillu naapitai assut inussiarnersimapput. Sådan, de kommer hen og siger hej til dig hele tiden, og det er sjovt. Tasiilami Gentoftemilu meeqqat naapittarnerat 1990-imi borgmesterit atsioqatigiinnerannik aallarnerneqarpoq. Tasiilarmiut ukiakkut qaammat ataaseq tikeraarnerminni atuaqataasarput, Gentoftermiut upernalernerani ullut qulit missaat tikeraartartut. Taava uku qallunaavaq maanngartut. Tassa takornariaanerusutut taavalu qatanngutersiama aamma ilaqutai naapillugit ilagalugit. Aammalu ullut quliinnaasarami taakkua taava sapinngisatsinni akullerni immikkut sammisaqartitsisarpugut. Tikeraaqatigiittartullu ilaanni imminnut qanillilluinnartarput. Qatanngutersiariit imminnut attavigiilertarput aamma ilaqarput qatanngutigiit ataatsit taakku angajoqqaarsiaanikut angajullernut aamma atoqqittarlugit immiminnut kammagiittut ilaqutariit ila isigilertarput angajoqqaarsiat angajoqqaallu maani. Hører I efter? Ja, jeg gør. Kan vi tolke et menneske, som kan være ked af det? Tikeraat kalaallit kulturiat misigisaqarfigilluartarpaat. Qimusserneq allarpassuillu sammisassarisaramikkit. Tasiilamilu ukioq atuarfiusoq nutaaq aallartippat 6. klassinngortussat ukiamut tikeraarnissaminnut tullinnguutiinnaqaat. Var det ikke det der? Tasiilami 6. klassit Gentoftemiillu 4. 5. klassit tikeraaqatigiittarput. Qanoruup naannginneranili ilisimatitsissutigissavarput Kujataani Kitaata sineriaani diskomilu anorersuarnera pissutigalugu silaannakkut angallannerit kinguaattoorfiummata. Air Greenlandimiilli nalunaarutigineqarpoq timmisartuussinissat arlallit suli kinguartinneqartartut. Sapinngisamilli aqagu tallimanngorpallu timmisartuussinissat pilersaarutigineqarlutik. Silali qanoq ikkaluarpalluunniit ataqqinartorsuaq Dronning Margrethep aappaat aqagu 75-iliissaaq. Tamannali atatillugu Christiansborg Slottimi nalliuttorsiornerit aallartereerlutik. Aqagumullu qilanaartuutiginnassavarput KNR-ip kanaliini inuuissiortoq pillugu ullaaralaamiit aallakaatitsissagatta. Unnussiorluarisi.